see siin olen mina. Ja see on Mario Viik, mu parim sõber. Ta ajas meile oma venna kaudu soomlasi välja, kes meile virusse lääne kaupa tõid. Välismaad teksad, sukad, suitsud, nätsud, isegi kilekoti, kõik oli siis kõva valuuta. Selline hangeldamine oli siis muidugi karistatav. Amatöör. Batsailid, kõik korras? Einar Kotkin, hüüdimi Kapp. Peamine oli vast see, et Kappi vanematel oli lada. Aga tosse ei olegi vä? Need otsad saab maa käijata. Täis sünteetika. Täis pank, mees! Täis pank! Vend võeti kinni just! Viidi ära kogu kambaga! Nüüd on nii. Võtame paadi ja paneme ise üle lahe minema. Viru juures on nii kellad asjaga. Mida siin mõelda veel on? Teeme ära, no! Äkki nad ei tea, et me oleme need paadikangelased. Siin on kõik paadikangelased. Ega teil koduigatsus vahepeal pole peale tulnud? KGB. Töökindad. Me ei tulnud välismaal tööle ju. Võiks mida seda Eestis ka teha? Hüppa üle. Peame mingi suure otsa tegema. Pirs! Mõista rauda! Mis sa said? Jõu jooki. Dishwashing liquid! Mida persemine asja see? See on musklite pesemiseks, loll!